한야이 품가 함나락노 매박노 지춘 뭉바이 여트나노 카카함 지바이 야파로 다고 크럭사 부지에네 버기보 코멘 클라이통고 데보 삭삭노 삭니 베이타레바 베이문고보 똥나니 무좀자고 피아바 진티브라 사록 다고 포노 뭐네 카시슈기아니 바기뇨 데니 이제 가이도로노 시니야 응이tongo 이제 다 스남네 시니야 응이tongo 아우 otaku khoroksa comment khaiga jisu tipra se ya israel se tipra india bai hap thangpuru se kabama dharma phayo agi tipra rokno help khlainai ekmatro subrai tirlo jonse tabo onek din cross jak tipra ja boka help khainani koksa acha bosabo jisu tipra saya taku nung bujiani bagi se o koksawo je nung जिसु एबा काइटरनो बाहायके नों बरक बाय सुसाखा जिसु एबा काइटरनो नों बाहायके तिप्रा साबाय सुसाखा काइटर उनखा बेबा दफाना सुनामनायसे नना आना सुनामनायसे अहाय हा कतरो जे बरक दफा दङ जत दफाना सुनामनायनो काइटर या फांगो जेनेसिस जों परिखनुगो काइटर बेबा सुनजाना सुनामका दै पाइथागो चलाते बरिगे सुनामका इनके ओजे आदमै हबानि बिसुंतिनो तिनि असुंसारो बररक एरखा तरखा लखा बररक बाहायके तिप्रासा वानसा थुरुक उनखा आबुनि कक बतंगो बाबिलोन ता सुनामजाक फुरुवा जे बरक कुंसुगिनाय काइतनो लबिया ngai thangai बरक काइसा बिल्डिं सुनामका जेआबो नखाबाय नांनाय जातका बरक सुनामका बरक फुरबंनि साकसांनि बुंनो सैना हेनि बरक वानचुका abun lugi kaitor brokni asamno dera ririka tamni ke brok kaitor senamnanya suriyai brok sak-sakni bumungno se brokni bumung Babylon Tower seinani naikha aprubo borokno bungni language eba kokno juda khlai ririka eba bedabet khlai ririka aprubo borok bujilailiya omahikeno je language alada eba alka गोबांमा language o hawo ngै थांखा तिनि जों गुगल लोगो नायखाय नुगो 11 सरंनि सोलायफोनो भाषा दङ o हायुंगो इनके o हायुं हा गतरो गोबांमा भाषा बेत ngै थांखा गाबोन बागिनो नों जिसुनो तिप्रा सा बायता सुसादि तामनके जिसुसे काइतरसे बेबाक दफना सुनामनाय इनके aboni koktiनो tabuk angno kaisa bars porikhnariwano abo hingkai angno elambak nangno direct phunugui nono porikhnarnai neng budia no ang bujigna nayo tamni hingke neng sawo subrai tirlechon uje subrai himani sabo subrai himani aboni kok nang khachung je guru himani subrai जों जिसुनो subrai hino tei senamnai eba taknaino je bangla bai ishwar hino beba prabhu hino जों bono kaitor hino eka aboni bagui o jagao elambago sawo tini जों nugo hindi sasri motego gobang borokno krishna no mahadev no subrai eba je kaitor hinai bororo manilai tongo piaba asol je subrai sabo asol je kaitor sabo ningabono sidi Bible sabo je 1 Korin 8 ni 5 ni simi yango soijora porike chengmano 8 অধ্যায় এবা chapter 8 o jaga tak motairokni thani barok mano chamani kok ni sijak tongo haroni 8 ni yango chung 5 6 na porike chengoro nugo o jaga hanai porimano habai nokha o motai hinjaknai rok tongphano Pia omotui matai kabangma bai subrai kabangma tongphano chini bagui kaitor kaisa susukse bongkha sini afwa bo bebakna sunamnaisa bini jarina chung tongo subrai bo kaisa susukse bongkha sini kristo bini yakpino bebak sunamjakha bini bisingpino chung tongo niso takuk nung saimandi o jaga kaitor tamsaka chungno je habai nokho matai hinjaknai rok tongphano hincho pia omotui matai kabangma bai subrai kabangma tongphano hisau tabuk chung
joto shastra nugo jotno ishor hinlayo Prabhu hinlayo Prabhu hinai hinjaknai kwbangma tongphano hima koko jagao Subrai hinai hinjaknai kwbangma tongphano hinchao Guru hinai hinjaknai kwbangma tongphano hinchao phiaba asol je guru sabo hingkai chini Subrai Jisoo hinai o elambago sao hingke aboni bagui takhuk tong nung lama ta korodi tamni hingke o je Jisoo no nung bahaike borok bai susaka Jisoo no nung bahaike tiprasa bai susaka joto dophano taknai joto munisu no swnamnai se kaitor aboni bagui nung kaitor eba Jisoo no nung borok bai ta susadi tamni hingke nung nini sakni je culture o nung tabuk phano tongna muchungo haida kaitor nini culture no swkamana phaiya tamokhe nung je tongmani a tongmung ni nano nokhorui phaidi himase kok wngkha nung lama korui tongo nung je khulumui tongmani ang tabuk sana thangka o jagao a mwtai warok no nung khulumui tongo nung sal tal rok no khulumui tongo nung tui rok no khulumui tongo nung holong mwtai takjak rok no nung khulumui tongo phiaba a je holong mwtai tei nokha ha tal sal athukiri no swnamnaisa kaitor hingkakai Subrai Jisoo hingkangkai nung bahaikele o jagao nung nini a tiprasa rokni je dormo kormo no nung torjagui tongkha chwng tabuk boda kwlwklaiui a chini a sia rwngya chwngno kebo bujugnai kwrui chini je tongthar hinui chwng siani bagui khlai tongmani jagao nung tongna muchung tongkha tamni hingke kwthang tongo khoroksa bo tini bo kwthang khana bo tongnai soni bo tongnai molbrum no kwthang tongnai bo wngkha Jisu Kristo bo nini ani sumchokni bagui kalbruku sako thwirika tei bo saltam salo thangui bwchakha nini ani sumchok no pap no rujuui twlangui bebak no kwsarok no bo suui rwkha hinui sao bo tabuk kaito ni yagra bwkhago thangui tongwui hinui sao aboni bagui no nung poito khlaia tangdi tamni ke elambago John simani kothoma kahamo sao je 14 ni 6 je angno lama angno kubui angno mwthangnai ani bisingtwi phaiyake kebo phono aphane aro phaimaya hinui sao hingke tei o jaga John ni no Jesus mwthangui tisanai a jagao tongo je chapter 11 ni verses o jagao 25 to 26 o sao hake Jisu bono hai hinui saka angno mwthangui tisanai angno kwthangke tonnai ano poito khlainai borok bo thui phano thangnai hinui sao phiya kwthang tongsani ano poito khlainai borok bo thui phlai glak hinui sao hingke abono rekiuni tei kaisa swngnai phaidi John kok yaphangni siming tongo kok kaitor bo tongo a kok no kaitor hinui sao a kok no mangui o swngcharo tongphaiga hinui sao hingke aboni bagui Jisu simise chini kaitor nini bupha khorok bwsile tong nung uansukdi mano je o swngcharo tubunai nini bupha himjaknai aboni bagui nung nini mwthangnaisa kaitor no nung khuk hamya bai ta sadi kaitor no nakarthum nung siani bagui nung correction khaimani bagui no paiklaya hambai tamni hingkangkai wngui mano Jisu tini Israel o achaiui mano phiaba tini amtui kongno sana thaka hingkai tini Krishna o jaga achai hingkangkai India o achai hingke tabuk tipra hausa achaina nangmani nini amtui kokno hingkangkai ahaya takhuk tamni hingke oro John oro sao John simon kothoma kaham chapter 1 o mwthangnai kok hinui kok yaphangni siming no tongo a kok no kaitor bai kok yaphangni siming no tongo kok kaitor bai tongo tei o kok no kaitor yaphangni siming no kok kaitor bai tongo bini yaktui no kaitor bebak no swnambaikha aswk swnamjakmani bisingo bono karui mungsa phano swnamjakya bini thani o langma tongo o langma no borok rokni pohor mwnakma no piro hake mwnakma pohor no pirya khlaimanya hinui sao hingke aboni bagui takhuk nung bujidi kok a kok mane no Jisu a kok no mangui mane bo Jisu wngui bo borok rupiya swngcharo phaikha bo borok no mwthangna bagui no phaio borokni pap no susanani bagui nainari chini borok rok bwswk lama koroi tongkha tabuk phano aboni bagui chini tiprasa rok lama koroi tongo aboni bagui elambao kaisa jaga swijak tongo je borok
je kaito no sinia je dopharok dopharok komori thangnai hinisao aboni bagui husungdi serious sungdi kaito no poito khladi kaito no khuk bai saimano hinai abo hai kokta sadi tamokhe ning sidi ammutai no swnamnai bo kaitor no aboni bagui elam bago sao je kaitor se ammutai rok no bo swnamo borok no swnamo sungsano swnamo bo o sungsaro tongya tamoni ke bo chukna hose tongo aboni bagui bo paithago ang norok no thajong susuke kalanga hinsao ang norok no phola kathar kalangai thangnai hinsao jisu kristo chukna ho thangnai sika aboni bagui tini phola kathar borok ni bisingti kobolui borok no sirio saimanya no manrio chukya no chukrio hamya klaijak batai hamya kolobjak rok no rwkhlaio aboni bagui nung ccd takhuk obahai bujiya takhuk rok norok kaitor sabo tamo norok tinini o video ni bisingti saimankana aboni bagui kaitor sawa ang norok ni a culture no swkamana bagui phaya abono se tebo naithok ke tlangnani bagui phaio hinso chini tipra rok uramsale rigene risa takma rok kwmai tongmani phiaba tamoni bagui phaika nung uansuknai di je jati kaito no sinio a jati kuchugo kao tini nung nagaland rok no naharnai di borok education bo jotoni salai kuchugo rangrio bo jotoni salai kuchugo aboni bagui chini tipra rok bo chini mwthangnaisa kaito no sininani belai kheno nangui tongo।